Dzień dobry. Żeby dostać się do Altyn Arashan z Karakol trzeba udać się na przystanek, skąd odjeżdża marszutka o numerze 350. Tak. Hold your arms beneath me, blank boards keep the time. Hold your arms beneath me, blank boards keep the time. If this sounding perfect, that's how I... Jesteśmy już na miejscu. Jeżeli powiecie kierowcy, że jedziecie do Altyn Arashan, to on was wysadzi prawdopodobnie w tym miejscu. Nam powiedział, że tutaj powinniśmy wysiąść. No i tutaj jest start szlaku, 15 km mamy. Dowiedzieliśmy się, że ostatni bus jedzie o 17:30, nie? Także nie wiem, czy zdążymy, ale no, będziemy chcieli zdążyć, bo później lipa będzie. Przewyższenia na szlaku jest około 700 metrów, więc systematycznie będziemy podchodzić pod górę. No jest to dystans dość długi, 15 km, także to nie będzie jakieś drastyczne wchodzenie pod górę, myślę, ale jednak systematycznie, tak jak wspomniałem, trzeba będzie piąć się do góry. Tam taki łazik stoi z panem i oferował nam właśnie jazdę właśnie tym łazikiem. O kurde, zapomniałem. Oferował nam jazdę tym łazikiem albo na koniach. I w sumie na to samo wychodziło, bo konie 8000 z przewodnikiem, nie bez przewodnika 5000, ale to chyba trzeba przewodnika wziąć. My też przede wszystkim nie jesteśmy doświadczeni, jeżeli chodzi o konie, nie? Chodzimy, są rolnikami. A my są bardzo nowoczesnymi rolnikami. Taksówka obojętnie, czy chcecie w jedną stronę, czy w dwie strony, bo wiadomo, musi wrócić, też 8000. No to teraz takie głupie, bo może kogoś tam znaleźć, co będzie chciał jechać z powrotem, nie? No może, a może nie. Już sobie wolimy te 320 zostawić i się przejść piechotą, a z koni skorzystamy w kolejnym miejscu, w którym będziemy. Takiego turysty z Anglii czy z Niemiec to nie jest dużo. My podróżujemy budżetowo, dlatego dla nas liczy się każdy grosz, jakby nie było. Dlatego jeżeli jest możliwość skorzystania z tańszej opcji, to korzystamy z tej tańszej opcji. Rozszczelniony rurociąg. Zobaczcie, jak woda leci do góry tam. Fontanna. Jakiś domek. Audi. Kilka dni padało, także jest błoto. Przed chwilą panowie zażyczyli sobie zdjęcia. Zawołali na mnie i powiedzieli, żebym im zrobił zdjęcie. No to się zrobiło zdjęcie, czemu by nie? O pewnych rzeczach trzeba pamiętać, jeżeli się idzie do Doliny Altyn Arashan, a mianowicie o piciu, dużo picia. Pewnie tam są jurty gdzieś po drodze i można kupić jeszcze jakieś picie, ale lepiej nosić niż się prosić, jak to gadają. Następna rzecz, grubsze ubrania ze sobą, bo później już tam wyżej będzie już chłodno. Zdecydowanie chłodniej. No i buty. Miara dobre, zwłaszcza jak się idzie podczas takich deszczowych dni, błotnistych. Też trzeba czasem jakieś rzeczki przekraczać. To nie mogą być jakieś trampeczki zwykłe, bo mogłoby się to źle skończyć dla naszych nóg. Kurteczki nieprzemakalne przede wszystkim, bo w górach pogoda zmienia się dynamicznie i może zacząć w każdej chwili padać. Tym bardziej, że dzisiaj są chmury, które mogą przynieść deszcz. Wiadomo, że też jakieś jedzenie. No i to chyba wszystko. Chociaż podejrzewam, że każdy, kto wybiera się w góry, kto chodzi po górach, ma tego świadomość i nie trzeba mu tego przypominać. Ale zawsze warto o tym powiedzieć, bo jest dużo turystów, którzy albo nie mają świadomości, gdzie idą czasami, albo po prostu nigdy nie chodzili po górach, a chcą sobie spacer zrobić, prawda, po tak pięknych terenach. Nie do końca wiedzą, jak to wygląda i nie do końca wiedzą, jak się zachować i co ze sobą wziąć. Taxi Arashan. A сколько такси? 800 обратно. 8. Да? Tak. Żeby wejść na teren parku, trzeba zapłacić 220 somów, czyli około 9 zł od osoby, prawda? Jest tam też taksóweczka, pytałem pana, 8000 kosztuje, czyli tak jak wcześniej. Jeżeli ktoś chciałby sobie wziąć ta taksówka, no to lepiej wcześniej ją wziąć, bo w sumie za te same pieniądze, nie? Jeszcze trzeba dodać, że Kirgizi mają 100 som z tym.
Nie, 20. 20 Kirgizi, czyli Kirgizi mają tanie. Widoki są tutaj niesamowite, poważnie. Cały czas spacerujemy przy korycie rzeki, towarzyszy nam rzeka. Krajobraz się cały czas zmienia i jest taką chęć nieodparto zrobienia kolejnej fotki, kolejnego ujęcia, kolejnego filmu. Kosmos, kosmos, tu jest kurde. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards. She says, hey man, there were just too many days. When our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards. With only hearts. Nie wybrać się w to miejsce, będąc w Karakolu, to kurde nie wiem, czy byście rozgrzeszeni dostali. Żeby ja jego na wsi w niedzielę zobaczył. Według tych wskazań jesteśmy na wysokości 1952. No i wynika z tego znaku, że jeszcze 7 km nam zostało. Beata przyklei nasz magnes. Ledwo trzymie? A może będzie, to przylgnie, myślę. Jest i altana, ławeczki, stół i jakiś most. Babcia z dziadkiem przywieźli krowa tym autkiem, a oni tu mają jakąś bazę chyba. Dobry, co tam u was? Umiecie stać tak na tej kępie? W porządku wszystko. To paście dali. Może dobro trowa. Tu jest taka stacja tych pasterzy chyba. Tutaj się odpoczywają. Krówka za mną leci cały czas. Mu. Mu. Idźcie, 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 idźcie. Idźcie, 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 idźcie. Tak tutaj się statko pasie. No i po chwili trzeba trawersować do góry. Popatrzcie, tam jest ta baza tych pasterzy na dole. Byliśmy tam przed chwilą, są te krówki i teraz trawersem do góry trzeba iść. No a widoków tutaj to chyba nie trzeba nikomu reklamować, wystarczy popatrzeć. Teraz jesteśmy na wysokości ile? 2200? 2227. 2227, a będziemy jeszcze wyżej, bo to się jeszcze pnie do góry. Łazik jedzie. Jakbyś się tu sturlał, nie byłoby ciekawie. Ale kurde, niestety deszcz. I to nie jest przyjemne. Pójdę chyba sobie pod tamte drzewo, ubiera sa kurtka. No jest to kawał drogi, trzeba przyznać. Można się zmęczyć trochę. Słychać grzmoty i to jest najgorsze, najbardziej niepokojące z tego wszystkiego. Idziemy nad mostek se fotka szczelić teraz. No i został nam tylko 1 kilometr. A tu stado krówek. Tam o 9, nie wiem czemu. Może w jakiejś drużynie grała futbolowej. 9 kto miał?
Lewandowski? No już przed samą doliną. Znów trzeba się piąć do góry. Tak to bywa, no. Końcówka na stromo. Ta chwila, kiedy myślisz, że tylko jeszcze jeden pagórek i już jesteś na miejscu. A tu się okazało, że schodziliśmy. No i znowu trzeba wchodzić. Nie ma lekko. Idziemy, miał być kilometr. Podejrzewam, że przeszliśmy więcej. Tak mi się wydaje. No 15 kilometrów się daje we znaki, jakby nie było. Nie ma tragicznie, ale no można się zmęczyć. No i wreszcie jest i ona. Upragniona, utęskniona. Whispers in the night, they call my name. A shadow flickers in the flame. Silent roads that lead nowhere or everywhere. I can't let go, chasing dreams through the falling snow. Eternal reverie, it's all I see. Eternal reverie, it's all I see. Forever lost in what could be. To jest taki dość duży budynek, tam są też jeszcze większe budynki. Są jurty do wynajęcia, w których można się przespać oczywiście, zostać tutaj na noc. Dolina słynie głównie z gorących źródeł, które chcemy zlokalizować, ale najpierw musimy zlokalizować jakiś dojazd powrotny, bo nie chce nam się już z buta iść za bardzo, a no kurczę, nie chce nam się też wracać po zmroku, prawda? A czas operacyjny 4 godziny można liczyć, no trochę więcej. A zobaczcie, jak ten się bujo tu. Marasz to marasz, jadymy. Jadą wytargo wszędzie takim kurde. Oto nasze śniadanie. Lepioszka, świeżutka. Polatki już bliżej. Co jogodą? Co jogodą? Pan tu naprawił u łazika. Drzwi mu coś nie siedzą, a tak się robiło kiedyś malucha, pamiętam. Trzeba było eknąć te drzwi, że trochę zadźwignąć i wszystko pasowało, już się zamykały, o, już się zamyka. Tak to się robiło i tu się tak dalej robi. A może tu autobus jedzie, bo tu przystanek. No przystanek jest, teraz tak do domu, żeby by mogli sobie spokojnie tutaj nocleg zamówić, byśmy sobie weszli na górę rano i potem do domu. No ale to już taki cielepy z nas. No ale my też nie mogli, brata. Pogoda. Przecież kurde, co w deszczu byś tu szła, Tak. jak loło te 2 dni teraz. No tak. Tu siedzieć w deszczu, a jutro jedziemy, także my i tak nie mogli noclegu sobie zamówić tu, bo to by było bez sensu. Jeszcze aby się zebrała jakaś grupa, jakąś grupkę zrobili. Tata się zapytała tutaj pani, gdzie są te gorące źródła. Pani powiedziała, że tam dalej są gorące źródła. To, co natura dała za darmo, to oni sobie tam w jakiś sposób przywłaszczyli i robią biznesy. To już kurde biorą od tych turystów za ten wstęp tutaj. Biorą od turystów za te źródła. Jeszcze tam różne inne rzeczy. Już nie powiem o tych dojazdach. Te ceny są dość wysokie. Za te taksówki wiadomo jaka jest droga. Ale no kurde zrobię jakiś, nie wiem, chodnik z jednej, drugiej strony, a nie my się tam przeprawiali w tym błocie, bo nie szło przejść. No. Też trochę szacunku do tych turystów, prawda? Już tam wybredny nie ma, ani my nie są ogólnie wybredni, jeżeli chodzi o takie rzeczy, no ale kurde, no przydałoby się coś, żeby można suchą nogą przejść, a nie chodzić w takim bagnie i przeskakiwać. No tu już jest ciut lepiej, bo można jakoś to obejść, a tam nie można było wręcz obejść, no kurde, trzeba było przez takie coś iść. Piękno oraz kunszt matki natury w tym miejscu sprawia niesamowite wrażenie.
i jest w swej urodzie niepodważalny. Jednak to, co nas zasmuciło, jak zazwyczaj, okazało się być dziełem człowieka. Z przykrością patrzyliśmy na rozjeżdżone ścieżki przez ciężkie samochody, warczące nachalnie agregaty, dym wdzierający się w nasze nozdrza oraz agresywną, niespójną, a wręcz byle jaką architekturę powstałych tu budynków. Wszystko to niestety zaniżało walory estetyczne doliny oraz zabrało to, czego oczekujemy od takich miejsc najbardziej, czyli spokoju i ciszy oraz przede wszystkim obcowania z naturą. Tam, gdzie Beata właśnie zmierza, tam jest hot spring, gorące źródła, czyli tam idziemy. A ja już do Maraszu w los, kurde. Żeby dojść do tych gorących źródeł, to trzeba po jakichś błotach chodzić. Ja pierniczę, na serio. Tu jest nawet shop w shopie, ale jest zamknięty chwilowo. Idzie tam jakieś rzeczy se kupić, a tu są te gorące źródła. Aha, zajęte są? 40 minut dopiero. My photos are 250 per person. Jest to 50. To są zajęte. Też są zajęte. Z racji tego, że tam trzeba długo czekać, poszliśmy zobaczyć tutaj. Ale czy się uda coś zobaczyć, czy tam ktoś jest i jak to wygląda. Także chyba nie skorzystamy z tych źródeł. Wszędzie zajęte jest, nie będziemy czekać. A poza tym jakoś mi się to nie widzi, nie jest to zbyt higieniczne mi się wydaje. A tu jest coś, widzisz? Jakoś gnojowa, fuj. A też będziemy śmierdzieć siarą potem. Będziemy musieli się gdzieś wykąpać. Chyba będzie lipa z tymi gorącymi źródłami. Wzięliśmy se stroje kąpielowe. Nie wiem, co to takie zapotrzebowanie. Przecież tu nie było tylu turystów. Dzieje się coś niedobrego jeszcze teraz, bo zaczyna grzmieć. I burza chyba nadchodzi. Kurde, że my to takie szczęście mamy. No szkoda, że tak kurde, żeśmy tu wpadli, wypadli, no ale gdyby pykło z pogodą, to spokojnie byśmy to zrobili, nawet byśmy mogli tu zostać na noc i schodzić jeszcze te szlaki, tu te górki. No ale się rozsypała pogoda, 2 dni deszczu i trzeci dzień już się lepiej zrobiło, zaraz my poszli w długo, a i tak padało, nie? Ale to taki deszcz to już kij, ale wczoraj to lało cały czas. Normalnie ulewa była. To nic przyjemnego iść w taką pogodę. Bye. Hej! Hello! Nie chcę tu przyjść. Beata by miała dobry na takim osiołku jechać. Jego było żolio, by tego osła na pukel wzięła. No idziemy piechotą jednak, bo jest kilka powodów, dla których już musimy iść i dla których nie pojedziemy na koniach i nie samochodem i nie wykąpiemy się jednak w tych gorących źródłach, bo tam wszędzie było zajęte, trzeba było czekać, a słyszycie, no burza idzie, także musimy się ewakuować. Pytaliśmy jednej kobietki o konie, niestety były zarezerwowane, później tam wcześniej widzieliśmy stałe konie, już został jeden i jeden taki lichy, on by nas na pewno nie uwiózł. Nie było już więcej opcji tu, a nie chciało nam się szukać jeszcze gdzieś tam daleko iść, bo też nie było to pewne. Także idziemy z buta, no trudno. Chyba, że Beata paputka złapiemy, jak pójdziemy. No. Paputka to jest autostop i podejrzewam z jakiegokolwiek miejsca, żebyśmy chcieli jechać, to i tak zaśpiewają te 4000, czyli 8000 na dwóch. I oni tu mają ładny biznes, jeżeli to faktycznie jest od osoby, no do takiego łazika wyjdzie ile? Z 8-10 wyjdzie, nie? Za 1600 zł. Jeden kurs, 15 km, wiadomo ta droga jest jako jest, tu się nie da jakimś byle jakim samochodem przejechać, no ale no biznesik, no pierwsza klasa. No. Już się urządzili ci kilki zjawy. Bo widzisz, ten jest pełny. No na pewno warto się tu przejść, na pewno warto zrobić to odpowiednio wcześniej, a jeszcze najbardziej warto zostać tu na noc. I jeszcze później sobie wejść na jakąś górę czy tysięcznik zaliczyć. Super sprawa. Następnym razem jak tu będziemy, to tylko z noclegiem. Albo ty z następnym mężem. A jest pomysł, tam są dzikie konie na dole, jakby my je osiodłali, okiełznali
i byśmy mieli transport gratis. Oj, Kaźmierz, Wandrus. wierzchem jedzie. Nie może być. No jednak udało się nam załapać na taksóweczkę. No jednak mamy farta, bo powiem, no jeszcze nie wiadomo czy przeżyjemy to. Może teraz wyjaśnimy jak to było, bo wcześniej to mi mikrofon gdzieś uciekł, w ogóle wszystko się tu porozwalało. Znaczy, Radek ich nagrywał, a No oni tak. się zatrzymali w połowie górki, czy chcemy jechać. Dokładnie. No i powiedzieli, że za 1000 i my się pytamy od osoby, Czy o dwóch. No od osoby, a my go tu No, za dużo, że 1000 zł za dwóch. nie? I tak jedziesz w pustynię, no to co ci zależy, nie? No i później powiedział, że 1500 i spoko za dwóch. Także nam to było jak najbardziej na rękę, panu też na rękę, bo jeszcze coś tam zarobi, a i tak kurs musi zrobić. Coś o Krakolu wspominał, także nie wiem, być może uda nam się jeszcze i przyfarci się, że dojedziemy już do samego miasta. No to by było już całkiem przekozacko, bo już autobusów teraz o tej porze nie ma. Także nie zmokniemy, jedziemy, jesteśmy zadowoleni moim przygody, jest ciekawie. Jakby tu hamulce teraz puściły, no to my są pozbijani. Są takie przepaście. Jak oglądacie te filmy, to znaczy, że dojechali żywi, o. Mamy towarzysza podróży. Pan tu następnego gościa. Także no tak to się odbywa. Jedzie pusty i przybiera kogo może i już za lepsze pieniądze, prawda? No. Mijanka. Tak wyglądają mijanki tutaj u łazów. Tu jakieś rzeczy Na wiedzą, chyba do sklepu. Bo ludzi żyleki. tu nie ma. Say what you will at the hardware store. Don't get you started talking about sports, baby. I want you to talk to me. Can't get your tongue, and we're talking about what I need. Think you're the silent type, but that ain't what I like. I need a man who knows how to speak, so talk to me. No i przyjechaliśmy już bezpiecznie z tej naszej wycieczki tym ułazem, ale najpierw wam powiem może o tym lokalu. On jest tutaj za moimi plecami i nazywa się Lux. Naprawdę wam polecamy, ten lokal jest tanio i bardzo dobrze jest i obsługa jest bardzo miło, czyściutko jest. Na serio, szczerze możemy to polecić. Przyszliśmy do naszego ulubionego lokalu i zamówiliśmy kurczaczka z cebulką, bo jest pyszny naprawdę. Dobrze, że na niego trafiliśmy i tak codziennie tu chodzimy się stołować. A jeżeli chodzi o jazdę z tym panem, no to też bardzo sympatyczny młody człowiek. Przywiózł nas bezpiecznie. Przygody były, trochę żeśmy się poobijali. Tak to jest w ułazie, jeżeli jedzie się takimi drogami, jak oni tu mają właśnie w górach. Teraz wracamy już do naszej miejscówki. Jeszcze chcemy zlokalizować jakieś, magnesiki chcemy kupić. I później wracamy, pakujemy się znowu i lecimy do, jak się nazywa ta miejscowość? Czekolada. Czopołata. Czołponata, hopie. Taką miejscowość nad jeziorem, prawda, tutaj Issyk-Kul. Tylko od północnej strony, od tej bardziej turystycznej można rzec. I tak chcemy tam właśnie się zrelaksować, odpocząć, prawda? Prawda? Prawda. Nie wiem co tu mają za przypadłość, ale oni w ogóle tu z okien nie odklejają tej folii. To już w niejednym domu żeśmy to zauważyli. Okna powymieniane, a nie poobcinali tej pianki, nie wyrównali tego. Tak to chcą mieć i mnie to nie powinno interesować. Na chodniku bar, z tamtej strony i z tej, zależy kto z której strony idzie. No i co? Jest bar. Dzisiaj przyszły na śniadanie takie zapiekane serki i pyszne ciasteczka. Znaczy się nie wiem, czy pyszne, ładne ciasteczka. No i właśnie jedziemy na autowokzal Yandeksem. Taksówkę wzięliśmy i zapłacimy 88, ale to 100 damy za kurs, także jest tanio.
opłaca się, a na pewno z tymi tobołami, które mamy w bagażniku, by było ciężko. Te busiki są małe i ciężko by było się tam wtarabanić. I takie janteksy też tu się bujają, zobaczcie. Ładne. Z miasta Karakol jest bezpośrednie połączenie do miasta Czołponata. Na dworcu wystarczy zapytać w dowolnym okienku, by otrzymać informację, do której marszrutki trzeba wsiąść. Do Czołponaty, mimo wątpliwego komfortu podróży, głównie ze względu na generalny remont dróg wokół jeziora i styk kul, dotarliśmy cali i zdrowi. Na miejscu zaś czekało na nas sporo przygód, takich jak m.in. trekking po górach, wycieczka konna, plażowanie nad drugim co do wielkości górskim jeziorem świata, spotkania z ciekawymi ludźmi, smaki lokalnej kuchni oraz interwencja u tutejszej policji. Ale o tym już w kolejnym odcinku naszej serii z Kirgistanu. Na koniec zachęcamy do subskrypcji, polubień i komentowania, gdyż jest to nie tylko mega motywujące dla nas, ale też pomaga nam dotrzeć do szerszej publiczności. A bez waszej pomocy, kochani, jest to szalenie trudne. Chętnych zapraszamy też na nasz Patronite, gdzie można jeszcze bardziej zaangażować się w tworzenie wandrusowego kanału. A teraz już życzymy dużo zdrowia i wspaniałych podróży. Do zobaczenia gdzieś w świecie i do zaś. Co ze sobą wziąć? Wziąć? Nie wziąć. Co ze sobą wziąć? Albo wezmyć. Albo wezmać.